May mayor sa Kanlaon. Mayor Bachok. Kuha ko sa Kitsamay kaning Kisamay ngalan sa imong papa. Kuha ko sa 3 times 3. 6. Dili mo. 3 times 3. Usa pila? Ha? Kuha ko sa Di ka balag 3 times 3. Kabin mag-plus na. Unsay ngalan sa presidente sa Pilipinas? Kuan. Bigong. 1, 2. Marcos. Kuha ko sa kani. Wala na may pwede mabilasap. Unsa nga santo sa atong gi-celebrate karon? Dili magkakuha Ha? sa likod. Dili. Santos. Grabe ka gabi practice sa Rajin. Ha? Ay anak. Usay nga. Next. Unsa nga santo sa atong gi-celebrate karon sa Sinulog? Senior Santo Niño. Very good. Kuha ko sa kani. 4 times 2. Kuha ko sa anak ka daw, dili na pwede. Wala ka daw, pwede. Isay uyab na mama nimo. Unsay color sa dahon? Kuha ko sa usay title sa pabansang awit ng Pilipinas. Bayang. Dili. Ikaw. Lupang hinirang. Kuha sa kinsay ngalan sa atong kapitan sa barangay? Consel Iloy. Dili. Si kapitan. Kapitan. Ito pa wali pa na. Dili ba kisa may wala ka kuha linya. Adik ko. Linya. O linya na wala ka kuha. Oli na Queen. No, milain na may bill. O gani. 5 times 3. 15. Oy, size oy. Naman. Kani. 8. 8 plus 2. Pinse, imong ariyo. Kuha. Sayunan diyan oy. Science ginawa. Ali dili padol. 1 plus 1. To. Kuha sa Kuha gyapon. 5 minus 5. 0. Kada. Kuha sa